Phaidi chwng tini khwnai nailainai bubagra khoroksani rwngthoma. Salsa bubagra khoroksa tongmani. Boni bihik khorokbrwi tongo. Bo jotto boni bihikroknono belai hamjago. Phiya ulbrwini bihik eba bihik kusuno hinkhe bo jottoni slai hamjakkugo. Bo jephru phano bihik kusuno morokkuk manwirok bai mang sajogwi teibo mwchangrwi tono. Bo bono manwi kaham kuk rok mangno rwo. Bubagrani ulthamni bihik bo belai bwrwi naithok. Bo bono khe haktorni arirogo thangphuru boni bihik hwnwi sinimung rwo. Boni ulnwini bihik bo haino belai maya gwnang, kha kolok tei elem gwnang bwrwi. Bubagra jephru mungsaswk jwngjalo kwlaiphru khe bo ulnwini bihikni thani thango. Ulnwini bihik bubagrani bebak jwngjalrokno swkakna bagwi elem phwrwngwi rohoro. Boni bihik okra hinkhe belai poito chajaknai borok. Bubagrani sak ham naikolnani tei rangchak richak nok huk bebak naikolna bagwi belaino khir khir. Phiya bubagra bai bo belai cherjakya tei sak nangjakya kuk. Salsa bubagra thongaro kwlaikha. Tei bo saimankha, bo daktino thwisinai hwnwi. Bo belai uanajakkha tei sak sak uansokkha, "Tabuk ani bihik khorokbrwi tongo, phiya jephru ang thwinai, ang saichung se wngsinai." Bubagra boni bihik khorokbrwirokno ringkha tei swngkha, "Ang norokno belai hamjago. Jephru ang thwikhe norok ani logi thangna da gosi?" Bihik kusu hinkhe belaino chajakliya tei kok thaisabo salangyawi nongkhorwi thangkha. Bubagra bihik kusuno twiwi belai kha hamya wngjakha. Ulthamni bihik bo chajakliya tei hai hwnwi sakha, "Ihi, ang le man glak. Langma belai tongthothok. Nwng thwikhe ang tei khoroksa chwla bai kaijak phinai." O kokno khwnawi bubagra belaino kha hamjakliya. Bubagra haino hai ulnwini bihikno a kokno kok swngkha, tei bo bai bo hai hwnwi sajakkha, "Ihi, tabuk le ang nono tei chubai man glak kha." A kok khwnawi bubagrani bwkha belaino khamjakkha. Aphuru khe phataro tongtwtwi khoroksa hai hwnwi sahorkha, "Bubagra, ang nini logi thangnai, jesa jaga phano wngthung." Bubagra naharwi naima ba bini bihik okra se. Belaino khairok susuk wngjak. Bubagra belaino kha khamjaktwtwi hai hwnwi sakha, "Ang kaham kwrwng tongmani jora nono naikani khlaina tongmani. Tabuk kok kubui hinkhe chwng jotonwino bihik khorokbrwi tongbaio. Bihik kusu eba ulbrwini bihik hinkhe chini bwsak bai surchajago. Chini langma tongsak bwsakno naithok rwna bagwi chatiyok laio. Phiyaba jephuru chwng thwio, bebakno berai ma kalango. Ulthamni bihik hinkhe chini rangchak richak manwi khwnwi bai surchajago. Chwng jephuru thwinai, abo bebakno buini wngwi thango. Ulnwini bihik hinkhe chini nokhung, jaiti takhuk bukhuk tei bayabrok bai surchajago. Jeswk phano chini bagwi kha nangwi tongthwng, simalwng jora se borok nairwgwi rohoi mannai. Bihik okra hinkhe chini phola bai surchajago. Swngcharni tongthok chathok, rangchak richak tei sak hamna bagwi simi sakthar laiwi pholano khe chwng pok sugwi thango. Yang le phola simi se chwngno rwktharwi mannai. O swngcharo chwng tongthok chathok rutuk thani kwbangma jorao pholani chamungno khe pogwi thango. Pholani nokphang Kaitorno khe surina muito manjak laiya gwja. Rang ri tongma bai kung chuklaio, takhuk bukhuk bangma bai buino sak nangya wnglaio, sak hamna bagwi simi batailaio. Kaitorni hani bagwi khe buphuru samung tangsinai? Kaitor norok jotono hamari rithung. Amen.